Kediler şehri. Kedilerle dolu bir vadi. Orada şeftali ağaçlarıyla çevrili bir nehir var. Anne. Key nerede? Onu göremiyorum. Sen minnoş bir ev kedisisin. Buraya nasıl geldin? Roket yaptım. Kediler şehrine gideceğim. İşte kediler şehrine giden yol. Meditasyon mu? Sadece meditasyon bizi oraya götürebilir. Bana da öğret hadi. Neden kediler şehrini arıyorsun? Babam gibi bütün gün mama yiyip uyumak istemiyorum ben. Her tarafta şehirler ve insanlar var. Yani çok fazla tehlike. Burası buz gibi. Ben tropik bir kuşum. Kediler kuş değildir, kediler uçamaz. Bazı şeylerin mantığı yoktur. Ama aslında haklısın. Kediler huysuz hayvanlardır. Burada oturup hiçbir yere gitmezsek boğuluruz. Güneye ve sonra yine kuzeye gideceğiz. Özgürce ve kolayca. Tam gaz ileri. Merhaba. Kediler şehri nasıl bir yer? Gitmek istediğiniz ama kalamayacağınız bir yer. Yakında sinemalarda.